mao ni ang pinakabuutan og isa sa mga tag-iyag kapihan sa Santa Cruz. Boss Jemar, idol, congrats. Makita ninyo niyo, grabe ang iyang paghilak-hilak kay tungod ang usa ka lalaki, grabe og paghigugma ni Lola. So ato siyang i-congrats kay ngano siya og pagsuporta sa usa ka lalaki nga nahigugma ni Lola. Tanawaon, hilak siya og grabing tawana, idol. Congratulations din no, kay Adventure ni Mar or Boss Jmar. Boss Idol, Boss Jmar. Congratulations sa imuhang kadaugan sa kinabuhi. Congratulations, Adventure ni Mar, pinakagahi, pinaka-power sa tibuok kalibutan. Congrats bro, congrats Boss Idol, Adventure ni Mar. Congratulations din no, kay Adventure ni Mar o Boss Jmar. Congratulations sa successful sa imong kinabuhi o unsa man imong naabot karon og asa man ka karon og padayon lang gihapon. Congratulations and more power.